Om Swastiastu. Inggih Ida Dane, sareng timpal-timpal sareng sinamian. Ring galah sane mangkin tiang jagi ngwacen nglanturang puisi sane mamurda Pasih. Sedurung tiang ngaturin, tiang jagi nglanturin identitas diri. Tiang Ni Putu Eka Trisna Augustin, tiang saking kelas 10-2 jurusan Transmisi Telekomunikasi, absen 28. Pasih. Olih Marta. Dija iraga ngidang nepukin bias putih lan yéh sane jernih? Dija iraga ngidang nyingakin matan ai sane galang? Dija ombak mairangan uling kangin ngaba yéh mawitan? Lan bias pasih sane luung, semengan lan peteng. Bebene pada liang magirangan ditu di pasih. Om Santi, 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 Om. Suksema.